Hambai, kisa tai kok bini bwkhak tei khwnai nai. Bini dara ni bisingtwi ang sao, chini borom gwnang Da Pohor Tripura ni bisingtwi ang joto lukurokno koimung. Thanks for chini Pohor Debbarma, chini dara brother, tangwi bo Sanjana mwnaino aswk twi dului maya gwnang Tiprasa rok onek bini bai kisa khlaikha. Content kwbangma content creator rok jodi video khlai phaikha, hai kwbangma donation rwlaijao. Chwng saimano je obo hai khe situation o joto yak bai tei bwskango agomani obo chini nahar platform tei Tiprasa ni. Belai khe hambai ma rw tangwi hinmale obo hai khe chwng kaisa no kaisa tei chubalaima nangnai. Tangwi hinmale obo hai khe je chwngbo tabuk chini chwng aswk dore video slam laio, khlai laio chwng, kintu mwnai Sanjana bai face to face malai laio. Haiphano tabuk swk jora chini phataro haste sabuni tangwi stage o tabuk tei phaikha mwnai no belai khe hambai all teams audience rokno tangwi hinmale obo hai khe teibo phai tongo, teibo donate khlai lai tongo. Chini South Indian no charta NGO tongo, Bangalore, Chennai, Kerala, Pune. Chini char state o NGO tongo, o NGO ni bwkhak tei kwbangma donate khlai tongo, but chini Bangalore ni hinkhe rohorkha, teibo khlai lai tongo, belai khe hambai obo hai khe khlainai rokno tangwi. Mwnai Sanjana no chwng agini khlaiwi tei chwng nukna muchungo je bini aswk rugi kotorma belai khe saimanya bwskangni bagwi bini bagwi tamo uansuk lainai tei khlaino tonglaio tabuk jora belai khe hambai. Kisa tai kok bini bwkhak tei. Da Pohor Tripura ni bisingtwi ang joto lukurokno koimung. I love you all audience. Tangwi hinmale oro joto appreciate and visit wngmani bagwi. Hambai, thanks. Tripura.